Rev. Barnabas Tibaijuka niwe arikuza kuba Biishopu w'okubanza ahabw'obureeberezi obwa West Rwenzori omu disiturikiti eya Bundibugyo. Ninsiima Ruhanga ahabw'omugisa gunu, kiizire bwija kwonka mbaire ntakukinihira nti kiro kimu nanye ndikomwaho kuba omurorerezi. Ogu naaragaanisa okukora bingi ebigyendereire okutunguura Bundibugyo. Amasomero gaitu nitukoragana na Directorate ya Education kuzooka ngu amasomero gaitu aga Church Founded Schools gaaba elevated, gaaba improved nukwo abaana baitu basome. Biro binu amasomero gakatemba muno gasasura sente nyingi baitu kakuba tulifutinga standards z'amasomero gaitu abaana baitu baija kusoma ati kandi abazaire nibasasura akasente kake abaana baitu basome. Rev. Tibaijuka omu kugaaniiraho na TV West naagira ngu naateekwa kurwanisa okurwanagana kw'enganda okutwire omu disiturikiti eya Bundibugyo. Enyetwaza y'abantu b'owaitu ebiro by'enyuma hakabaho akaimukirro k'abantu okunobangana, kutagonzangana baitu nitusiima Ruhanga much as kabaireho itwe ekanisa nitwe tubaire obuhumurro. Then natekerezaaho kukozesa Isaaya esuura emu orukaara 18 rugamba ngu mwije tuhanuure nukwo agambire Mukama. Mwije tuhanuure hamu. Ogu ahigire abatuura okuta amaani omu kukora n'ekigyendererwa ky'okurwanisa obworo omu maka gaabo. Oburorerezi omu maiso nukwo kutekerezaaho ebintu ebirayemerezaaho oburorerezi bukagenda omu maiso. Nitubandiza n'omusingi gw'okwikiriza abantu bajunwe, baikirize Kristo omu bwomeezi bwabo. Obu turaikiriza Kristo omu bwomeezi bwaitu, eby'okurwanangana, eby'okutegangana endobo, eby'okugeyangana nibiija kuhwaho. Then another thing, ekintu kindi, nija kwekambisa Abakristaayo okulima batunge ebyokulya. Paulo we akagamba atarukwenda kukora ebyokulya abirugeho. Omukazi we Alice Tibaijuka araganiise okutunguura abakazi omu bureeberezi obu. My fellow women, ngenda kubagamba nti tubeere mu bumu, you know when you love one another, mukoregana, obagamba tugenda kukora kino nga tukikora because you are loving one another ate nga ebaibuli egamba you should love your friend as you love yourself. Kakati nga nze mukyala Bishop nga Katonda nga bwakikoze nga bwayagala nja kubeera nga mbulira abakyala nti tubeere mu bumu tukoregane we need to be planning together. Bamwe omu Bakristaayo nibooreka okushemererwa kandi nibagira ngu betebeekaniise okukwatanisa n'omureeberezi omusya okutunguura obureeberezi obu hamwe na Bundibugyo nka disiturikiti. Bamwe omu beebembezi abu tugaaniireho nabo boorekire okushemererwa nabo ahabw'okutoorana omureeberezi ogu. Diocese in Bundibugyo is a very big achievement as the people of the community of Bundibugyo because there are a lot of employments there. As a district in fact we do employ but wage bill and the like so the diocese it will also come and empower the district. Rev. Tibaijuka naija kuba naajwekwa obwa Bishop ebiro 27 Okwamunaana omwaka ogu. Gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Bundibugyo.